Аԥсны жәлар рахь ааԥхьара. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар. Аԥсны Аконституциеи атәылауаҩразы азакәани еилаганы, ҳаиҳабыра имҩаԥырго аполитика иалҵшәаны Аԥсны атәылауаҩ паспорт рыҭан 26 000-ҩык иреиҳаны Қырҭтәыла атәылауаа. Аҭаҩра иазыхиоуп еиҭах зқьыла документқәа. Абарҭқәа Аԥсны Аконституциа шьагәыҭ ҵыршәаауеит. Қырҭтәыла иаиуеит алшара иара атәылауаа рыла Аԥсны аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитика анырра аҭаразы. Ашәарҭа иҭагылоит ҳтәыла ахақәиҭра, ҳхәыҷқәа рԥеиԥш. Ашәарҭа иҭагылоит аԥсуаа реиԥш Қырҭтәыла афашист политика зхамышҭуа, милаҭ лашарала еилоу Аԥсны жәлар зегьы. Ари апроцесс аҵыхәа ҵәахароуп. 2013 шықәса, сентиабр 18 азы имҩаԥысуеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Апарламент аизара. Уаҟа иазыӡырҩрахоит аԥсуа паспортқәа рыҭара азакәан иахьынӡақәшәо агәаҭаразы аҳасабырба. Агәра аагоит, ҳпарламент иаднакылап ҳәа иакзаҵәыку, ақәҵара иаша, закәандарыла ирыҭоу адокументқәа раԥыхра. Шәышҟа ааԥхьара ҟаҳҵоит шәхала шәырхәырц ари ақәҵара адкылара иазку жәлартә акциа. Акциа ҟалоит ахаша сентиабр 18 асааҭ 11 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭа иҭагылоуп. Уи алахьынҵа ҳазегь ҳнапы иануп. Аӡәкеиԥш ҳаидгылар иҳахьчоит ҳаԥсадгьыл Аԥсны. Акоординациатә хеидкылақәа, апартиа Аԥсны Жәлар Реизара афорум, апартиа Иакәу Аԥсны, аекономикатә ҿиара партиа, Аԥсны Жәлар рпартиа, аветерантә еиҿкаара Аруаа, аветерантә еиҿкаара Абааш, Урыстәыла Аџьынџьуаа Аԥснытә ркоординациатә еиҿкаара, Урыстәыла Аџьынџьуаа рхеидкыла Аԥснытәи рконгресс, азеиԥш тәылауаҩратә еидгыла, азакәани аҭышәантәалареи адемократиеи, апатриоттә хеидкыла Иҿоу Аԥсны ауаажәлартә еиҿкаара ахьӡ.